le cœur battant comme un tambour de guerre. Alexandre fixait l'écran de son téléphone. Les mots de sa mère résonnant encore dans sa tête comme un verdict implacable, ne viens pas. Alexandre. Ta présence n'est pas la bienvenue ici. Pas après ce que tu as fait à la famille. Les larmes brouillaient sa vue tandis que l'avion décollait de Paris, emportant avec lui non seulement son corps, mais l'âme déchirée d'un petit-fils orphelin d'amour filial, fonçant vers les collines ensoleillées de Provence où reposait sa grand-mère adorée. Celle qu'il avait toujours vue telle qu'il était, un garçon sensible. Un homme aimant. Dans le silence oppressant de la cabine, Julien posa sa main sur la sienne. Un geste furtif mais chargé d'une promesse éternelle. On y va ensemble. Mon amour. Pour elle. Leur regard se croisa. Un pont fragile au-dessus de l'abîme familial. Et Alexandre sut que ce vol n'était pas seulement un défi aux interdits, c'était une déclaration de guerre contre l'hypocrisie. Une quête pour raviver la flamme d'une grand-mère qui, dans ses derniers murmures, avait susurré « Viens. Mon trésor. Viens me dire au revoir. Et emporte mon pardon avec toi. » Les lumières de la ville s'estompèrent sous les ailes de l'appareil. Et avec elles, les chaînes invisibles que sa famille avait forgées autour de son cœur. Alexandre. 25 ans. Fils aîné d'une lignée provençale fière et rigide. Avait osé aimer Julien. Son partenaire depuis 3 ans. Un graphiste parisien de 28 ans aux yeux rieurs et aux cicatrices d'un passé cabossé. Leur union, scellée dans les ruelles bohèmes de Montmartre, avait été un scandale pour les siens, un coming out explosif lors d'un dîner de Noël. Des cris. Des portes claquées. Et l'exil forcé vers la capitale. Mais Élise, sa grand-mère, 82 ans d'une sagesse paysanne trempée dans l'huile d'olive et les secrets de lavande, avait été leur phare. L'amour n'a pas de genre. Mon petit, lui avait-elle dit un soir d'été, sous les étoiles d'Avignon, en serrant sa main ridée contre la sienne. C'est le sang qui coule dans tes veines qui compte. Et le mien est le tien. Pourtant, la nouvelle de sa mort, un infarctus fulgurant dans la maison familiale perchée sur les falaises d'Ezra, avait déchaîné l'orage. Le coup de fil de sa mère. Voix glaciale depuis Marseille, ton père est effondré. Tes frères refusent de te voir avec lui. Reste à Paris. Vis ta vie de perverti loin de nous. Alexandre avait hurlé dans le vide de son appartement exigu. Les murs tapissés de photos volées, lui et Julien riant sur la scène. Élise les embrassant tous deux lors d'une visite clandestine. Julien, témoin muet de la tourmente, avait réservé les billets en secret, vidant leurs économies maigres. On ne la laisse pas partir sans toi, avait-il murmuré, ses lèvres effleurant le front moite d'Alexandre. À l'aéroport, le chaos avait failli les briser. La file d'enregistrement serpentait comme un serpent venimeux. Et quand vint leur tour, la caissière, une femme d'une quarantaine d'années aux yeux fatigués par les voyages, scruta leur passeport. Monsieur Moreau? Pourez-je? Funérailles familiales? Alexandre hocha la tête, la gorge nouée, tandis que Julien serrait sa valise comme un bouclier. Puis, miracle inattendu, un bug dans le système. Un surbooking annulé. Et la compagnie aérienne Air Provence offrit non seulement des sièges en classe affaires, mais un survol gratuit des vignobles en contrebas. C'est pour les familles unies, dit-elle avec un clin d'œil complice, comme si elle devinait le tumulte intérieur. Alexandre sentit un frisson, était-ce le destin? Ou l'esprit d'Élise qui veillait? Le vol fut un tourbillon d'émotions. Assis côte à côte, ils se remémorèrent les souvenirs,
La première fois que Julien avait embrassé Alexandre sous la pluie battante du boulevard Saint-Germain. Un baiser salé de larmes et de joie, les nuits où Élise, lors de ses rares séjours à Paris, avait cuisiné des bouillabaisse pour trois, riant de leur folie d'amoureux. Elle nous aimait? Alex souffla Julien. Sa voix un baume sur l'âme écorchée. Et elle nous unit encore. Dehors, les nuages se fendaient, révélant la côte d'azur comme un joyau émeraude. Et Alexandre pleura en silence. Pour la femme qu'il avait élevée dans l'ombre de ses parents absents. Pour l'amour qu'il défendait comme un flambeau contre la nuit. Atterrissage à Nice. L'air chargé d'iode et de pinède. La location de voiture ou une Fiat cabossée louée à la hâte les propulsa vers Èze. Village perché comme un nid d'aigle. Les virages sinueux mirent leur parcours, tournant brusque. Précipice béant. Alexandre serrait le volant. Le cœur en vrac. Et s'il me chasse? Si père me frappe encore? Julien posa sa main sur sa cuisse. Un ancrage. Alors on repart ensemble. Mes essais? Pour elle. Le soleil couchant peignait les oliviers en or. Et au loin, la mer Méditerranée murmurait des secrets anciens. La maison familiale surgit. Bastide ocre aux volets bleus. Entourée de mimosas en fleurs malgré l'automne précoce. Des voitures alignées. Des silhouettes en noir, oncle. Tante. Cousin. Sa mère. Martine. 55 ans. Cheveux tirés en chignon sévère. Se tenait à la porte. Regard d'acier. Alexandre. Tu n'aurais pas dû venir. Sa voix trancha l'air. Mais il avança. Julien à ses côtés comme un rempart. Pour grand-mère. Seulement pour elle. Les murmures s'élevèrent, c'est lui. Le fils dévoyé. Son père. Henri. Massif et moustachu. Détourna les yeux. Poings serrés. La chapelle voisine. Église romane nichée dans la roche. Vibrait d'un chant grégorien étouffé. Le cercueil d'Élise trônait. Fleuri de lys et de romarin. Alexandre s'agenouilla. Touchant le bois froid. Et les sanglots le submergèrent. Adieu. Mamie. Merci pour tout. Julien. Discret. Veillait à l'écart. Mais un cousin. Petit-fils rebelle comme lui. S'approcha, elle t'aimait plus que quiconque. Tu sais. Et elle a laissé une lettre. Le notaire? Vieil ami de la famille. Glissa l'enveloppe dans sa main tremblante. La veillée s'étira en tension palpable. Dîner frugal, soupe de poisson. Pain croustillant. Vin de Belley. À table. Les regards fusillaient Julien. Assis en bout comme un intrus. Qui est-ce? Grogna un oncle. Mon partenaire, répondit Alexandre. Voix ferme pour la première fois. Silence de mort. Puis sa sœur cadette. Léa. 22 ans. Aux yeux de biche. Murmura, je suis désolé. Alex. J'aurais dû te défendre. Un éclat de vérité dans la nuit familiale. Nuit tombée. Ils s'échappèrent vers la plage de Galets. Sous les pins parasols. La mer noire léchait le rivage. Et Julien attira Alexandre contre lui. Ici? En Provence? Ton cœur bat plus fort. Leurs lèvres se trouvèrent. Un baiser ardent? Salé d'embrun et de sel des larmes. Je t'aime, souffla Alexandre.
Plus que les étoiles au-dessus de nous. Pour un instant. Le monde s'effaça, pas de famille hostile. Pas de deuil lancinant. Seulement eux. Deux âmes entrelacées dans la danse éternelle de l'amour. Mais le matin apporta la tempête. La lecture du testament. Dans le salon aux meubles provençaux patinés. Fut un séisme. Élise. D'une plume vacillante. Avait légué la Bastide à Alexandre, à mon petit-fils bien-aimé. Qui a osé aimer sans peur. Et à son Julien. Qui l'a rendu heureux. Cri d'indignation, c'est une folie. Une insulte. Henri bondit. Visage empourpré. Tu as empoisonné sa vieillesse avec tes vices. Alexandre se dressa. La lettre comme un bouclier. Non. Père. C'était son amour qui nous unissait. Le vôtre qui nous sépare. La confrontation éclata. Mots comme des coups de couteau, accusations de trahison. De scandales villageois. Julien intervint. Voix calme mais d'acier, Madame Moreau. Votre mère a choisi l'amour par-dessus tout. Honorez-la. Ou perdez-la 2 fois. Martine vacilla. Larmes coulant enfin. Elle m'avait prévenu. Protège-le. Martine. Il est mon miroir. Un silence. Puis Léa se leva, je vote pour Alex. C'est la maison d'Élise. Pas la nôtre. Les heures s'étirèrent en négociations âpres. Pleurs et rires mêlés aux souvenirs d'Élise dansant le farandole lors des vendanges. Chantant des airs occitans. Peu à peu. Les murs fondirent, un oncle offrit du pastis. Un toast hésitant à la mémoire de mamie. Alexandre et Julien. Main dans la main. Devinrent le centre. Non plus parjure. Mais gardien d'un legs sacré. Au crépuscule. Sur la terrasse surplombant la mer. Alexandre dispersa les cendres d'Élise vers l'horizon. Julien à ses côtés. Elle est libre. Maintenant. Comme nous. Le vent portait ses murmures, pardon. Amour. Unité. La famille. Fracturée mais recousue. Les entoura enfin, pas parfaite. Mais humaine. Vulnérable. Dans ce village perché. Sous le ciel provençal infini. Alexandre sut que l'interdit n'était qu'illusion, l'amour. Vrai et indomptable. Volait plus haut que n'importe quel avion. Et tandis que les étoiles s'allumaient. Julien murmura, rentrons à Paris. Mais emportons la Provence en nous. Alexandre sourit. Le cœur guéri. La compagnie aérienne avait décidé. Oui mais c'était Élise. De l'au-delà. Qui avait tracé la voie. La lune se leva sur Aise. Disque argenté veillant sur la Bastide endormie. Et Alexandre ne trouva pas le sommeil. Allongé dans la chambre d'enfance. Au mur jauni par le temps et tapissé de posters fanés de footballeurs provençaux. Il revivait la journée en boucle fiévreuse, le choc du testament. Les regards assassins de son père se muant en résignation lasse. La main de Julien. Chaude et ferme. Ancrant sa tempête intérieure. Comment peut-on haïr ce qui rend heureux, se demanda-t-il. Fixant le plafond craquelé où dansaient les ombres des branches de mimosa. Julien ronflait doucement à ses côtés. Installé sur un matelas gonflable emprunté à Léa, la seule chambre double était pour les couples mariés. Avait raillé sa mère. Mais Élise avait veillé, un grand lit ancien pour ceux qui s'aiment vraiment. Alexandre se tourna vers lui. Traçant du doigt la courbe de son épaule. Cicatrice d'une chute en VTT lors d'un week-end dans les Alpes. Julien. Parisien pur jus. Élevé dans un quartier ouvrier de Belleville.
Avait fui ses propres fantômes, un père alcoolique. Une mère trop absorbée par ses shifts d'infirmière. Leur rencontre 3 ans plus tôt. Lors d'une expo street à Romaret. Avait été un coup de foudre graffitié sur les murs de leur solitude. Pourtant. Ce soir, l'euphorie du pardon fragile cédait à une peur sournoise. Et si c'était temporaire? Et si, une fois les cendres dispersées, les vieux démons ressurgissaient? Il se leva, pieds nus sur le carrelage frais, et descendit à la cuisine. La pendule sonnait 2 heures. Tic-tac moqueur. Sur la table, la lettre d'Élise, mon Alexandre. Si tu lis ceci, c'est que je suis parti. Sache que ton amour pour Julien est mon plus beau cadeau. La maison est vôtre? Pour y élever des rires. Pas des regrets. Ta grand-mère qui t'aime. Élise. Des larmes gouttèrent sur le papier jauni. Et il rit à travers elle. Un rire étouffé de gratitude infinie. Dehors. Le jardin descendait en terrasse vers la mer. Olivrets centenaires bruissant sous la brise. Alexandre s'assit sur le banc de pierre où Élise contait ses histoires, la libération en 44. Amour clandestin sous l'occupation. Le mariage forcé avec grand-père. Un paysan bourru qu'il avait aimé à sa façon rude. L'amour, c'est comme l'huile d'olive, disait-elle. Froid il durcit. Chaud il coule libre. Ce soir, Alexandre sentait la chaleur monter, non seulement pour Julien, mais pour cette famille dysfonctionnelle qu'il avait fui. Et qui, ce jour-là, avait entrebâillé sa porte. Un bruit de pas le fit sursauter. Léa. En pyjama froissé. Silhouette élancée sous la lune. Tu ne dors pas, murmura-t-elle, s'asseyant près de lui. À 22 ans. Étudiante en art à Aix. Elle était le chaînon manquant, la sœur qui avait vu. Sans juger. Ses premiers émois pour les garçons au lycée. J'ai merdé. Alex. J'aurais dû te soutenir plus tôt. Il la serra contre lui. Odeur de lavande de son shampoing. C'est fini? Léa. On recommence. Ils parlèrent jusqu'à l'aube, de ses nuits solitaires à Paris. De ses doutes sur Julien, il est parfait. Mais j'ai peur de le perdre, et elle rit, perdre l'homme qui traverse la France pour toi? Jamais. Le soleil pointa, rosissant les collines. Quand ils rentrèrent, Julien les trouva enlacés sur le lit. Et un pincement fugace traversa son regard, jalousie instinctive. Vite balayé par un baiser matinal. Petit déjeuner chaotique, croissant du boulanger du village. Café serré. Et Martine qui évitait leurs yeux. Mais posa une assiette devant Julien sans un mot. Progrès minuscule. Victoire douce. On reste jusqu'à dimanche, proposa Alexandre. Pour aider à vider la maison. Henri grogna un oui au bourru. Et le contrat tacite fut scellé. Les jours suivants furent un balai de souvenirs et de révélations. Tri des affaires d'Élise, robe fanée aux motifs provençaux. Lettre jaunie d'un amant secret pendant la guerre où elle avait ses mystères, confia Martine. Voix adoucie. Julien. Avec son œil d'artiste. Photographiait tout, la broche en corail. Le journal intime où Élise notait aujourd'hui. Alexandre a embrassé un garçon. Mon cœur chante. Alexandre rougit. Julien sourit, elle savait avant toi. Mais la kermesse villageoise, annuelle en l'honneur des vendanges précoces, apporta le vrai test. La place de la Fontaine bruissait de rire. Stand de tapenade et de calisson. Accordéon de zigane.
La famille Moreau y tenait traditionnellement un étal de miel d'orange. Viens aider, lança Henri à Alexandre. Premier ordre depuis des années. Julien, inclus par Léa, servait les clients avec son charme irrésistible. Murmure, c'est le ami de la ville, mais une vieille voisine. Ami d'Élise. S'approcha, félicitations pour la maison. Les garçons. Élise serait fière. Un applaudissement sporadique. Et la glace fondit un peu plus. Ce soir-là. Autour d'un feu de camp improvisé. Bière tiède à la main. Henri s'ouvrit enfin. J'ai eu tort. Fiston. La guerre m'a durci. L'église aussi. Mais ta grand-mère. Elle m'a appris l'amour vrai. Larmes partagées. Embrassade maladroite. Julien. En retrait. Observa, c'est pour toi. Alex. Pas pour moi. Mais Alexandre le tira dans le cercle, pour nous. Ensemble. La romance s'épanouit dans ses interstices, promenade crépusculaire le long des sentiers douaniers. Où Julien cueillait des figues sauvages pour des baisers sucrés, nuit où leurs corps s'entremêlaient sous les draps parfumés de lavande. Chuchotement de promesses un jour. On aura notre maison ici. Avec un atelier pour toi. Un jardin pour nos rêves. L'émotion gonflait. K-drama se muant en tendresse. Le deuil en renaissance. Pourtant. Un appel de Paris à un contrat urgent pour Julien menaça l'idylle. Je dois rentrer, dit-il. Visage crispé. Alexandre paniqua, pas sans moi. Bataille intérieure, la Bastide à gérer. La famille naissante à ne pas briser. Solution hybride, vols alternés. Promesse de week-end volé. À l'aéroport de Nice. Baiser d'adieu déchirant, reviens vite. Mon provençal. Toujours. Mon parisien. De retour seul à la Bastide. Alexandre Héra. Fantôme dans son héritage. Mais les lettres d'Élise. Relues. Infusèrent courage, l'amour voyage. Comme les oiseaux migrateurs. Laisse-le voler. Il appela sa mère, on dîne ensemble ce soir? D'accord, répondit-elle. Voix tiède mais ouverte. Les semaines filèrent en mosaïque, rénovation avec Léa aux peintures fraîches sur les murs. Atelier pour Julien en vue, dîners familiaux où Martine cuisait enfin pour les deux. Julien revenait. Avion après avion. Et chaque atterrissage était une redécouverte, rire dans les oliveraies. Amour sous les étoiles. Climax inattendu, Noël approchait. Et la famille insista pour un repas réconcilié. Tension palpable. Mais Élise veillait, sous l'arbre. Un cadeau pour Julien, un médaillon ancien. Gravé « Amour éternel ». De mamie, dit Martine. Yeux humides. Toast général, à l'amour qui unit. Ainsi. Dans les replis de la Provence. Alexandre apprit que les interdits n'étaient que voile fin. Déchiré par l'amour vrai. La compagnie aérienne avait ouvert la voie, Élise. Le cœur. Hiver s'installa sur Aise. Manteau de brume et de mistral coupant. Transformant les collines en tableaux impressionnistes flous. Alexandre. Désormais gardien de la Bastide. Se surprit à aimer cette vie hybride, matin à trier les archives d'Élise, carnet de recettes tachées de safran. Poèmes occitans sur l'amour défendu et après-midi à Paris. Où Julien l'attendait avec un café fumant et un baiser volé dans le métro bondé. Leur relation. Jadis fragile comme une toile d'araignée. Se renforçait en fil d'acier, appel nocturne où ils se racontaient les riens du quotidien. Je pense à toi en pressant les olives, répondant à ton absence creuse un vide dans mon chevalet.
Mais le passé. Ce traître sournois revint hanter sous forme d'une lettre anonyme glissée sous la porte de la Bastide. Sale pédé. Vend la maison ou regrette. Alexandre blêmit. La feuille tremblant dans sa main. Qui? Un oncle aigri. Un voisin bigot? Il n'en parla pas à Julien. De peur d'empoisonner leur bulle. Mais le poison s'insinua, nuits agitées. Regard fuyant lors de leur week-end. Qu'est-ce qui ne va pas? Demanda Julien un soir. Sous les couvertures. Corps enlacés. Rien, mentit Alexandre. Mais ses yeux trahirent la tempête. La famille. Elle. Progressait par à coups. Martine invita Julien à un thé pour discuter de la rénovation et ils parlèrent heures durant, de son enfance à Belleville. De ses rêves d'expo solo. De comment il avait sauvé Alexandre de la solitude post-coming out. Il est fort? Vous savez, dit-elle enfin. Une larme perlant. Comme Élise. Henri. Plus bourru. Offrit une caisse d'outils, pour réparer ce qui est cassé. Dans la maison. Et ailleurs. Rire gêné. Mais vrai. Léa. Étincelle de la fratrie. Organisa une virée à Cannes, festival de court-métrage où Julien présenta un film sur l'amour caché. Inspiré de leur histoire. Alexandre. Nerveux en smoking bon marché. Tint sa main pendant la projection aux images superposées de Paris et Provence. Baiser volé sous la pluie. Une grand-mère fantôme bénissant d'un sourire. Applaudissements tonitruants. Prix remporté, meilleur récit humain. Sur la croisette. Embrassades effusives. Champagne pétillant. C'est nous? Sur l'écran, murmura Alexandre. Ivre de fierté. Mais la lettre anonyme rôdait. Et une seconde arriva, photo de Julien tagué de graffiti homophobe sur un mur parisien. Panique, Alexandre vola à Paris. Trouva Julien blême mais résolu. C'est le prix de notre visibilité, dit-il. Serrant un pinceau comme une arme. Ensemble. Ils alertèrent la police en enquête ouverte. Mais lente comme la justice française. Nuit d'insomnie où l'amour se faisait rempart, on affronte sa nue. Ensemble, jura Julien. Corps contre corps dans leur loft exigu. Retour en Provence. Catharsis, Alexandre confronta la famille lors d'un dîner dominical. Quelqu'un sait? Silence. Puis l'oncle Gérard. Visage rougeau. À voix, c'était moi. Peur pour la réputation du village. Tempête verbale. Mais Élise plana, rend la maison honorable. Gérard? Ou perla à jamais. Il s'excusa. Maladroit. Et offrit une bouteille de rosé millésimée au signé dans le vin. Printemps fleuri. Azurée et tubéreuse envahissant le jardin. Alexandre et Julien plantèrent un olivier commémoratif, pour Élise. Racine d'amour. La Bastide s'éveilla, première expo de Julien dans la salle des fêtes rénovée. Toile vibrante de bleu méditerranéen et de chair entrelacée. Villageois curieux. Familles amies, succès modeste mais émouvant. Martine accrocha une toile, c'est beau. Ce que vous avez. Romance culmina lors d'une escapade à Saint-Tropez, yacht loué pour un caprice. Mer turquoise. Corps bronzé sous le soleil. Épouse-moi, souffla Julien au crépuscule. Bague simple en argent gravée vol d'amour. Alexandre. Larmes aux yeux. Accepta, oui. Pour toutes les compagnies aériennes du monde. Mariage civil à la mairie d'Aise. Été ardent, famille au complet. Léa demoiselle d'honneur en robe fluide. Henri prononçant un discours larmoyant un fils.
Tu es mon orgueil. Veut murmurer, dans les turbulences et les atterrissages doux. Je t'aime. Bal provençal. Farandole endiablée. Et sous les feux d'artifice. Baiser passionné. Année filaire. Bastide devenue Havre, atelier florissant pour Julien. Vigne plantée par Alexandre. Enfant par PMA. Rire d'ado rebelles échos de Léa. La famille. Élargie. Se réunissait pour Pâques. Toast à Élise, elle a gagné la bataille. Ainsi. L'interdit devint légende. Avion un symbole, l'amour atterrit toujours. Plus fort. Août caniculaire enveloppa la Provence d'un voile de chaleur lourde. Où l'air vibrait comme une harpe tendue. La Bastide. Désormais leur sanctuaire. Bourdonnait d'activité, ouvriers clouant les dernières poutres de l'atelier. Senteur de peinture fraîche se mêlant à celle du thym sauvage. Alexandre. Torse nu et suant. Supervisait. Un sourire permanent aux lèvres depuis la demande en mariage. Julien. Pinceau en main. Esquissait déjà leur portrait de noces, deux silhouettes enlacées contre l'horizon azuréen. Élise en esprit vaporeux au loin. Mais le bonheur. Ce mirage dissimulait des ombres. Un appel de Paris, l'éditeur de Julien proposait un contrat mirobolant pour un livre illustré sur Amours interdits. Mais exigeait un chapitre sur leur drama familial. C'est trop intime, objecta Alexandre. Lors d'un dîner aux chandelles sur la terrasse. Ça rouvrira les plaies. Julien. Yeux brillants. Argumenta, c'est notre pouvoir. Alex. Transformer la douleur en lumière pour d'autres. Débat passionné. Finissant en étreinte fiévreuse, compromis ils écriraient ensemble. Anonymement pour la famille. La préparation du mariage devint cirque joyeux. Léa. Autoproclamé wedding plané. Inonda la maison de moodboard, guirlande de lavande. Menu de daube provençale et tarte tropézienne. Martine. Réconcilié. Cousit les chemises, lin blanc pour Alexandre. Bleu ciel pour Julien. Comme le ciel d'Élise, dit-elle. Aiguille en main. Henri. Taureau apprivoisé. Tailla un hôtel rustique en olivier haut pour que votre amour prenne racine. Village en effervescence, commérage bienveillant. Les garçons moraux font un beau couple. Mais un incident, tag homophobe sur l'étal de miel lors du marché. Gérard. Repentant. Les effaça lui-même, plus jamais. Promis. Le soir. Veillez, Alexandre et Julien. Sous les étoiles. Burent du pastis. Se confessant peur résiduelle. Et si la famille rechute? Alors on vole plus loin. Rire. Puis silence tendre. Mains entrelacées. Le jour Gidaona clair. Mistral doux caressant les collines. Mairie fleurie. Cloche carillonnant. Invité, famille élargie. Amis parisiens en short chic. Voisine curieuse. Velu d'une voix émue, Alexandre. Tu es mon avion. Julien. Me portant par-dessus les tempêtes, Julien. Et toi? Mon atterrissage. Sûr et doux. Baiser scellant. Applaudissements. Puis réception dans le jardin, table garnie de figues. Accordéon live. Danse père-fils maladroite avec Henri. Je suis fier. Fiston. Et valse langoureuse sous les guirlandes. Nuit de noces dans la suite rénovée, pétales de rose. Champagne. Corps explorant avec urgence renouvelée. Monsieur Moreau le moine, murmura Julien. Bague au doigt.
Avis. Lune de miel à Mykonos au cadeau surprise de Léa au fut extase, plage de sable noir. Taverne aux mets épicés. Nuit où l'amour se faisait océan. Infini et salé. Retour. Projet, extension de la Bastide pour bébé en route via PMA. Atelier ouvert au public. Dramaturgie, diagnostic de Martine. Cancer stade 2. Famille unie en urgence, Alexandre annula Paris. Julien rangea pinceau. Soins à Marseille. Visite quotidienne. Rire forcé devant Grey's Anatomy. Comme Élise. Je combats, dit-elle. Main dans celle de Julien. Rémission après chimio. Et gratitude, vous m'avez sauvé. Les garçons. Hiver doux. Naissance du premier enfant au petit Louis. Yeux verts comme Alexandre. Sourire de Julien. Famille en liesse. Berceau sous le portrait d'Élise. Baptême laïque dans le jardin. Toast à l'amour qui se multiplie. Années s'enchaînèrent. Bastide école de vie, Louis apprenant l'occitan. Sœur Camille arrivant 2 ans plus tard. Exposition de Julien à Avignon. Livre best-seller sur l'acceptation. Alexandre. Vigneron amateur. Vendangeant avec Henri, on a gagné. Père. Vieux. Sur le banc d'Élise. Il regardait le soleil se coucher, la compagnie aérienne nous a unis, rit Alexandre. Non. L'amour, corrigea Julien. Et dans le vent. Écho d'Élise, volet libre. Automne mordoré drapaes d'un manteau de feuilles rousses. Où le Mistral chantait des complaintes anciennes aux oliviers ployants. La Bastide. Gonflée d'amour et de vie. Résonnaient des rires de Louis. 3 ans. Courant après les papillons dans le jardin. Et des gazouillis de Camille. 1 an. Babillant dans les bras de Léa venue pour un week-end prolongé. Alexandre. Père comblé mélasse. Berçait la petite en observant Julien. Concentré sur une toile monumentale, famille en vol. Aile d'avion fusionnant avec des racines provençales. Élise au centre comme un phare. Leur union. Scellée depuis 1 an. Était un feu nourri de routines tendres, matin où Julien préparait le petit-déj aux tartines de pain d'épeautre et confitures de figues tandis qu'Alexandre lisait des contes occitans à Louis. Papa. Pourquoi grand-mère vole, demandait l'enfant. Et il répondait en chœur, parce qu'elle nous protège. Comme un ange pilote. Mais sous la surface. Fissure subtile, Julien. Artiste en pleine gloire. Enchaînait les vernissages à Paris. Absence qui creusait un vide. Tu me manques, avouait Alexandre lors d'appels nocturnes. Voix lourde de solitude provençale. Martine. Survivante rayonnante. Devint mamie gâteau, gâteau aux amandes pour les petits. Confidence avec Alexandre sur comment aimer sans étouffer. Henri. Adouci par les petits-enfants. Taillait des jouets en bois, voitures miniatures pour Louis. Poupées articulées pour Camille. J'étais aveugle, admit-il un soir. Pastis en main. Élise m'aurait giflé. Drama familial ressurgit, cousin Paul. Aigri par l'héritage. Contesta le testament au tribunal de Nice. Élise n'était pas saine d'esprit, clamait-il. Alliée à un avocat véreux. Audience tendue, Alexandre sur le banc des témoins. Voix chevrotante racontant les derniers jours d'Élise. Sa lucidité. Son amour inconditionnel. Julien témoigna, elle nous a bénis. Monsieur le juge. C'était son choix. Victoire. Mais amère, Paul banni. Famille divisée. Soirée de commémoration, feu de joie. Cendres symboliques dispersées.
Vœux de paix. Romance ravivée par une escapade, babysitter Léa et Martine. Week-end à Gordes. Village perché aux ruelles de pierre blonde. Balade en calèche. Pique-nique de fromage de chèvre et vin de Luberon. Puis hôtel intimiste où l'amour se redécouvrit primal, peau moite. Murmure je t'aime plus fort chaque jour. On est nos propres pilotes, souffla Julien. Et Alexandre rit, avec Élise en tour de contrôle. Hiver festif, Noël dans la Bastide. Sapin chargé d'ornements d'Élise aux boules peintes main. Guirlande de coquillages de la côte. Cadeau, pour Louis un télescope. Pour voir les étoiles comme mamie, pour Camille un mobile d'avion en papier. Dîner, bûche provençale. Chants caroles provençaux. Toast d'Henri, à la famille. Plus forte que le Mistral. Printemps. Projet fou, festival LGBT en Provence. Vol d'amour. Inspiré de leur histoire. Julien curateur. Alexandre organisateur, concert. Atelier. Projection sous les étoiles d'Aise. Affluence massive. Village fier, discours d'ouverture. L'amour atterrit où il veut. Martine présenta un diaporama sur Élise, ma mère m'a appris tard. Mais vrai. Été. Drame personnel, Julien. Stressé par le festival. Fit une crise d'angoisse première depuis son adolescence. Alexandre. Veillant au chevet. Massa ses tempes, respire. Mon amour. On vole ensemble. Thérapie jointe. Révélation, peur d'abandon hérité. Guérison en duo, yoga au lever du soleil. Lettre d'amour quotidienne. Automne. Deuxième anniversaire, dîner aux chandelles. Danse lente sur la vie en rose. Merci pour ce vol, dit Alexandre. Julien, et l'atterrissage parfait. Vie s'écoula. Enfant grandissant, Louis. 10 ans. Dessinant comme papa Julien, Camille. 8 ans. Cueillant lavande avec papy Henri. Exposition mondiale. Livre traduit. Bastide musée vivant. Vieux. Main dans la main sur le banc, on a atterri, sourit Alexandre. Avec style, ajouta Julien. Vent murmura, Élise approuve. Hiver rigoureux mordit la Provence. Givre scintillant sur les vignes nues. Transformant la Bastide en cocon chaleureux où le feu de cheminée crépitait des histoires. Louis. 5 ans désormais. Construisait des forts de coussins avec Alexandre. Riant aux éclats quand Julien surgissait en dragon artistique. Pinceau comme épée. Camille. 3 ans. Poupée dans les bras. Mimait les vols d'avion, vroom. Comme grand-mère. Leur innocence était le baume sur les cicatrices anciennes. Rappelle que l'amour se propage comme une vigne. Tenace et fruitée. Julien. Au zénith de sa carrière. Rentrée d'une expo à Berlin, toile vendue à prix d'or. Critiques élogieuses sur l'authenticité queer provençale. Mais le succès pesait, interviews intrusives. Racontez votre coming out familial. Alexandre. Gérant la Bastide convertie en gîte éco aux chambres thématiques vol d'amour le soutenait, massage aux huiles essentielles. Dîner surprise de ratatouille fumante. Tu brilles. Mais reviens-moi entier, murmurait-il. Lèvres sur la nuque. Famille en pleine floraison, Léa. Mariée à une prof de yoga. Accoucha d'un petit Jules. Cousin espiègle pour Louis. Martine. Active à l'association locale contre le cancer. Tricotait des layettes, pour les petits-enfants de l'amour. Henri. Retraité.
Enseigner la taille d'olivier aux touristes, racines fortes pour vent fort. Conflit inattendu, offre immobilière mirobolante pour la Bastide, promoteur voulant un resort de luxe. On refuse, trancha Alexandre. Mais Julien hésita, ça financerait l'école d'art pour les gosses. Débat houleux. L'arme, c'est l'héritage d'Élise, vs l'avenir de nos enfants. Médiation par Martine, écoutez votre cœur. Comme elle. Décision, partenariat gîte préservé. Fonds pour communauté LGBT locale. Printemps. Pâques pluvieux, chasse aux œufs dans le jardin boueux. Rire malgré la gadoue. Soirée conte, Alexandre raconta le vol d'Élise. Fable où la grand-mère pilote un avion de cœur brisé vers l'arc-en-ciel. Enfants fascinés. Parents émus. Été torride. Festival vol d'amour bis, headliner une chanteuse queer. Atelier pour ados sortant du placard. Drama, orage violent. Tentes inondées. Mes esprits intacts à abri dans la Bastide. Chant a cappella. Succès retentissant. Don à une asso trans. Automne. Crise conjugale sournoise, Julien. Épuisé par les voyages. Oublia leur anniversaire. Dîner froid. Mot dur, tu voles trop loin. Julien. Blessé, pour nous. Réconciliation ardente, week-end déconnecté à Porquerolles. Vélo le long des criques. Amour refait sur le sable blanc. Pardonne-moi toujours. Hiver. Noël enchanté, traîneau factice tiré par Henri. Cadeaux artisanaux. Toast à Élise. Notre copilote éternel. Année défilaire, Louis adolescent. Premier amour timide avec un garçon du village au conseil paternel tendre. Camille. Passionnée de danse. Chorégraphia un ballet sur Amour volant. Julien. Mentor pour jeunes artistes queer, Alexandre. Élu maire adjoint. Promouvant inclusion. Drama majeur, accident de Henri. Chute lors de taille d'arbre. Hôpital. Veille familiale. Je m'excuse pour tout, murmura-t-il à Julien. Pardon accordé. Beau-père. Rémission. Marche lente dans le jardin, la vie est un vol court. Profitez. Vieux. Enfant parti. Ils rénovèrent, suite nuptiale pour anniversaire. On recommence, rit Julien. Chaque jour, répondit Alexandre. Fin de vol approchant. Sur le banc, meilleur atterrissage, dit Julien. Avec toi, compléta Alexandre. Étoiles clignotèrent, Élise veille. Printemps doux et fleuraise. Bourgeons de cerisier rosissant les terrasses. Air embaumé de jasmin sauvage. La Bastide. Patinée par les ans. Abriter un nouveau chapitre, Louis. 12 ans. Rentrait du collège d'Aix avec un crush évident sur son camarade Théo. Premier bisou maladroit lors d'une sortie vélo. Alexandre. Guide bienveillant. Se rappela ses propres doutes, l'amour est un vol solo d'abord. Fiston. Puis partagé. Julien. Complice. Offrit un carnet de croquis, dessine-le. Salibert. Camille. 10 ans. Remporter un concours de poésie scolaire, grand-mère vole dans mes rêves. Elle de lavande. Lecture publique à la mairie. Famille en larmes fières. Martine. Grand-mère espiègle. Corriger ses devoirs, plus d'images. Ma chérie. Comme Élise. Henri. Marcheur vaillant malgré l'arthrose. Conter des anecdotes de guerre aux petits, l'amour gagne toujours les batailles. Leur couple. Ancré comme un olivier millénaire.
Naviguer les tempêtes mineures, Julien. 45 ans. Lutter contre le syndrome de l'imposteur post-récompense nationale pour ses fresques queer. Suis-je assez, confiait-il à Alexandre. 42 ans. Qui répondait par un baiser, tu es tout. Thérapie de couple. Rire, on vole en tandem maintenant. Été. Crise villageoise, rumeur d'un promoteur revanchard. Cousin de Paul. Menaçant un recours pour héritage illégitime. Alexandre. En mode maire adjoint. Mobilisa, pétition. Meeting à la fontaine. Julien illustra des affiches percutantes, avions brisant des chaînes. Soutien massif. Victoire juridique, Bastide sauvée. Communauté renforcée. Automne. Lune de miel tardive, enfant chez Léa. Escapade à Santorin. Falaise blanche et mer Égée. Amour mature, promenade silencieuse. Nuit où les corps parlaient encore la langue passionnée. Vieillir avec toi est mon chef-d'œuvre, murmura Julien. Hiver. Noël magique, cœur d'enfant du village. Bûche géante. Cadeau surprise, voyage en famille à Paris. Visite du Louvre, Julien expliquant les nus antiques. Amour sans tabou depuis toujours. Printemps. Deuil doux, Martine s'éteint paisiblement. Entouré. Funérailles émouvantes. Éloge d'Alexandre, maman. Tu as appris à voler tard. Méo. Héritage, recette familiale. Amour inconditionnel. Été. Festival triomphal, édition hommage à Martine. Témoignage de vie changée. Louis. Out publiquement. Parade avec Théo. Année. Tourbillon, enfants volent de leurs propres ailes Louis à l'école d'art Beaux-Arts. Camille en conservatoire danse. Julien et Alexandre. Bed et breakfast queer friendly. Accueil de couple en fuite. Drama final, diagnostic Julien. Arthrite invalidante main. Peur du déclin, plus de pinceau. Alexandre, écris avec moi. Livre parlé. Adaptation, coécriture mémoire. Vol interdit. Best-seller. Vieux. 70 ans. Sur la terrasse, regret? Aucun. Atterri parfait. Baiser ridé. Vandélise, bien joué. Mes amours. Été éternel dans leur cœur. Bien que l'automne de la vie avançât. Feuilles d'argent dans les cheveux d'Alexandre. Rides creusées comme des vallées provençales sur le visage de Julien. La Bastide. Grand-mère bienveillante. Abrité des petits-enfants, Jules. 8 ans. Petit-fils de Léa. Escaladant les oliviers, petite Élise. 5 ans. Fille de Camille. Dansant pieds nus sur les terrasses. Arrière-papa, criait-il. Et les deux hommes riaient. Cœur gonflé de cet amour multiplié. Louis. 25 ans. Graphiste à Paris comme son père Julien. Rentrait pour les vendanges, Théo et moi. On adopte bientôt. Fierté infinie. Conseil murmuré sur le banc d'Élise. Camille. 23 ans. Chorégraphe montante. Monter un spectacle héritage volant à Avignon, première avec toute la famille. Standing ovation. Larmes. Henri. Dernier pilier. S'éteignit à 85 ans. Main dans celle d'Alexandre, fils. Tu as volé plus haut que moi. Élise sourit. Funérailles simples. Dispersion en mer, à ton tour de piloter. Père. Le couple. Duo indéfectible. Affrontait le temps, Julien.
Main tremblante. Dictez ses toiles à des assistants, Alexandre. Vigneron émérite. Produisez un vin cuvée amour primé. Voyage lent, train pour Rome. Où ils revivirent leur lune de miel spirituelle. Colisée témoin de baisers seniors. Drama ultime, incendie mineur à la Bastide. Foudre frappant l'atelier. Panique nocturne. Flammes dansant comme démons. Sauvé par villageois alerte. Mes toiles perdues. Deuil artistique pour Julien, ma vie en cendres. Renaissance, expo au phénix volant. Œuvre nouvelle née de la perte. Triomphe cathartique. Hiver doux. 80 ans, Noël avec la tribu élargie. Conte par hologramme d'Élise Tech de Louis. Toast, à tous les vols. Atterrissage. Turbulence surmontée. Printemps final, Julien. Faiblissant. Demanda, raconte notre histoire. Alexandre. Voix chevrotante. Narra depuis le téléphone maudit jusqu'au pardon aérien. Meilleur copilote, sourit Julien. S'éteignant paisiblement. Main dans la sienne. Deuil immense. Mes lumières, funérailles provençales. Farandole collective. Cendre vers la mer avec Élise et Martine. Alexandre. Seul mais entouré. Planta un rosier, pour toi. Mon amour. Année solitaire. Rempli, livre coécrit lu à voix haute. Visite d'enfants. Festival annuel en duo spirituel. Centenaire approchant. Sur le banc, j'arrive. Julien. Prends les commandes. Vent répondit, atterrissage d'où t'attends. Vie close. Legs éternel, amour qui vole. Libre et vrai.